เลินเพลินเพลินเพื่อเชิญอรางคนรักงานต่างประเทศบายพี่ทิพย์สวัสดีค่ะเราเจอกันวันนี้เป็นวันอังคารที่30สิงหาคม2565เป็น EP ที่117ค่ะใน EP ที่116เรื่องโลกอินเทอร์นของคนลูกครึ่งพี่สรุปเส้น3เรื่องนะคะเรื่องแรกข้อได้เปรียบของคนที่เป็นลูกครึ่งบางคนอาจรวมถึงความเป็นไบลิงกัลและความเข้าใจบริบทที่มีมากกว่าคนอื่นๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะเรื่องที่2ทัศนคติและความกระหายอยากจะเรียนรู้เป็นคุณสมบัติที่ผู้รับเข้าฝึกงานให้ความสำคัญเรื่องที่3คำตอบจากคำถามปลายเปิดช่วยให้หน่วยงานเห็นความเป็นตัวตนของนักศึกษาฝึกงานที่จะตัดสินใจรับเข้าฝึกงานได้ง่ายขึ้น EP นี้ฉีกแนวไปอีกค่ะเพราะว่าเป็นเสียงในฟิล์มไม่มีซับไตเติลนะคะที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ค่ะวันดีคืนดีก็มีคนมาทักพี่ใน LinkedIn แนะนำตัวเองว่าชื่อหยวนกำลังจะจบจาก Teachers College Columbia พี่ก็เลยนี่เป็นรุ่นน้องที่ TC นะคะก็เลยคุยด้วยแล้วก็เลยรู้ว่าฝึกงานอยู่ที่ยูเนสโกกรุงเทพค่ะเรียนรู้มาด้วยอีกนิดนึงจากหยวนเนี่ยแหละค่ะว่ายูเนสโกเขารับอินเทอร์นเฉพาะคนที่จบปริญญาโทขึ้นไปเท่านั้นนะคะพี่ก็รู้สึกว่าทำไมมาเหมาะเหม็งมากเลยในขณะที่กำลังจะทำ EP เรื่อง Internship ละค่ะนี่ก็คือที่มาและไอ้ที่ไปอีกอันนึงก็คือก่อนจะซูมได้ CV ของน้องหยวนมาทึ่งมากกับประสบการณ์ของน้องค่ะจากเด็กชาวจีนที่มาจากเมืองเล็กๆได้ไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนที่เริ่มจริงจังจากมัธยมเลยล่ะค่ะที่สิงคโปร์ปริญญาตรีที่เนเธอร์แลนด์ปริญญาโทที่อเมริกาสาขา International Education Development สาขาเดียวกันที่เดียวกันกับพี่เลยแต่ตอนนี้เนี่ยมันแตกแขนงมากแล้วก็ยิ่งดีงามพอไปดูว่ากิจกรรมที่น้องเขาทำเยอะมากเลยล่ะค่ะพี่ขอยกสัก2เรื่องที่แสดงถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ภาวะผู้นำของน้องนะคะเช่นเป็นโคฟาวเดอร์และแชร์เพอร์เซนของ Map Youth ตั้งแต่พฤษภาคม2018ถึงปัจจุบันเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำของการศึกษาในเมืองหนึ่งของจีนตอนที่เขาเรียนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็เป็น Co-founding Team Member แล้วก็เป็น Head of Logistics ของ Youth Act Conference ยังมีอีกเยอะเลยค่ะหมายถึงการไปอินเทอร์แล้วก็เลคเชอร์ด้วยนะคะเราเจอกันตัวเป็นๆหลังจากนั้นไม่นานค่ะเป็นจังหวะที่ Teachers College เจอศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันพอดีพี่ก็ได้โอกาสถามหยวนว่ายินดีมาแชร์ไหมน้องก็ตกลงรับคำทันทีเลยค่ะพี่ตั้งชื่อตอนนี้ว่า Intern ของคนอินเตอร์มาฟังนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ Good morning, Yuan. How are you doing this morning from Phuket?Good morning, Sawadika, P-Tip. I'm good. Yeah, very nice enjoying the sunshine and the weekend, like a long weekend after intense work. That's good for you. And at least so kind of you to spare some time to talk with us. Thank you so much for inviting me and having me here. I'm very excited and very happy to be here. Yeah. Thanks so much.We were talking a little bit before recording. Actually, it was a first recording session. And it is really nice to know that you choose UNESCO because of several reasons. Could you elaborate why UNESCO? Yeah, of course, yeah. I'll just add a little bit of background information. I'm not sure if your introduction has it. I'm now currently interning with UNESCO Bangkok now, which is the Asia Pacific Regional Office for UNESCO, and I'm in the Education Policy Planning and Management team. So we will basically oversee some regional or sub-regional education planning and assist countries in their capacity building in their education policies. And we'll also do like cost and financing for education, things like this, related to education policies. So the reason that when I chose UNESCO is one of the major reasons is that I've been always interested in international development in education, and I've been studying on it. My grad study is on international educational policies, and I've also been interested in that since undergrad. So UNESCO has as the
anchoring agency for the international educational development, like so-called Sustainable Development Goals 4. Number 4 is quality education. So they were the anchoring agency for the SDG agenda on education, and that really interests me a lot to really see how such international agencies like UNESCO to work in this field. And for me personally, it's a nice transition from my grad school to work before my full-time work, because I started this internship in March, which is like 2 or 3 months before I graduate, and I'm gonna finish it like maybe after a month. So it's a very nice transition for me from grad school to like first full-time work. And also like there's another two really content aspect that I'm really attached to. So one of the reason is that as I really said, it's complementary to my studies in like schools, where I learned about the theories in international educational development, and this is like a practical experience and a learning curve for me to be on the not like on truly on the ground, but like a practical work in real life instead of like academic theories to know more about the field. And on the other side, I do a lot of bottom-up works like activism and local NGO mobilization, this kind of work. So it's also very interesting for me to see from another perspective of like a really top-down decision making from UN to its member countries, and how member countries like implement their strategies and policies. And this really allows me to better reconcile my work at the bottom-up level, and to really see how the bottom-up approach and the top-down decisions, how they match and how they don't match. Mm-hmm. A very good thought through process for a girl like you, who is very young and active. I really admire you for that. And that means before you decided to come to UNESCO, you must have a lot of expectations. Okay, I want something practical. I want something to see how bottom up and top down will be like. Actually, whatever you thought about, does it match with your expectation, whatever you are exposed at the moment? So what do I think that doesn't match, right? Is that the question? What matches, what doesn't match? Okay, both sides. Okay, yeah. Sure. Yeah. I think like everyone else do, like, of course, before I came into this internship, I have a lot of expectations. They can be like more on skill side, hard skills, soft skills on the like field trend, and on the regional level or sub-regional level policy planning skill sets that are useful, and professional interpersonal skills, and know how the organization operates, these kind of things. Of course, I will have expectations, or so to say, like assumptions, and there were some parts that don't match, of course, and it can be like, oh, I realized that it's actually, so UN as an agency, they don't really have like a lot of binding powers. So what they can do is to really lobby the countries to include SDG, like the Sustainable Development Goals. For the information of audience who don't know, it's like UN set of agenda that we achieve our the overarching agenda. Yeah. And of course, I also realized that they don't engage the bottom-up actors, the stakeholder, not public, like public stakeholders like NGOs enough. These were some things that, of course, I find a little bit of like unmatched of my expectations, which I really hope that they work
on it more. And there was something that really exceeds my expectations as well. So, for example, as I said, I really want to see how this practical works complements my study. And like recently, I just had so for example, my supervisor, he just gave us workshop or webinar kind of thing on really how to develop like cost and financing models for education finance and how the inner logic really works, which I had some courses at school, but it was not very practical. We learned about the theories, the indicators, but I wasn't really sure about how it works. And my supervisor really taught us how this works. Taught me, yeah, and also like we have like brown bag lunches by colleagues. So one of our colleagues were from OECD, which is another international organization, and she joined like half a year ago, and it's just this Friday actually she organized a brown bag lunch, and she talks about how we can use PISA, which is the international large scale assessments for like learning like for rating, mathematics, and something else. Yeah, it's an international large scale assessment, PISA. And how we can use this data into our work, which I also learned in school, but more like theoretically. But she really provided a lot of like where we can find the database, how we can use this database to really incorporate into our policy work. And I found that very useful to learn, of course. Yeah, so these are some things that really I feel like, oh, my school didn't taught me, and it's so good that I learned it here. And yeah, so I feel really grateful for those like things that exceeds my expectations as well. Yeah. Mm-hmm. That sounds so good that your horizons definitely have been expanded in different ways. And Yeah. another thing that you haven't touched on is that this is not China. You're not going back home to do your internship. You're coming to another country, the third country. So from China, you have been to other countries. And then the latest is the US for your Yeah. master's. Did you think a little bit further, staying in Thailand, working for UNESCO? Would it be one of the considerations for you to decide to come or not to come, or any other aspect that you can share? Oh yeah, sure. So when I actually applied for this internship, yeah, I was in US. Yeah, you're totally right. And I was in New York, and I actually didn't think about like whether to stay or not. But I just feel like, oh, this is a good opportunity because for me personally, relocation is not a big problem for me because I've been like relocating for my whole life. So yeah, so I was in like I was originally from China, like a small town. And then I just moved when I was 12 on myself to a bigger city. And then after middle school, I went to Singapore under a government scholarship for high school. And after that, I went to Amsterdam for my undergrad, and then the US for master's. So like for my life, I've been like relocating quite a lot. And I personally really enjoy this process because I feel like it's a really good experience for me to learn about different cultures and also to like studying at a place really allow me, or working in a place really allow me to gain more in depth about the place. And I always like relocating. That's also why I was thinking about working for UN because of the mobility and the relocation. And yeah, before I came here, I went too off. But yes, before I went here, I actually wasn't thinking about, okay, whether I will stay or whether I will leave after this internship, because I feel like that's the part of life that's unpredictable but also beautiful. That I'll go with my pace. I'll just come here and finish this internship and see where life takes me. If there's good opportunity here, I'll stay. If there's good opportunities elsewhere, I'll go.
Yeah, that's Mm. like my life principle. Your life principle is stay where you feel the opportunity is right for you. Then, Yeah. yeah, that is so nice. And also, after being around in different countries and continents, I really want to touch a little bit about fear. Have you had any fear going to a different country, working in a different setting? How did or how do you overcome that? Because I said did because you might not have that fear anymore or just automatically Yeah. something natural. Yeah, I think of course I do as well. I think everyone does. Like when you're going to a new place, you're afraid of like a new environment, whether I can find friends, where my work will be smooth, and I think also a large part is also you have to say goodbye to your friends that you or your connections that you just established in the previous place and moving to the new place. So whether this restarting process will be exhausting, it's also always a question. But yeah, I feel like there are always like a lot of uncertainties. Even so, for me, if before I move to a country, of course, I will do research on it and on my organization as well. And yeah, I studied political science when I was in undergrad, so I was always very interested in like the political aspect of the countries that I was going to. And yeah, not talking about fear, but like it's also very interesting for me to know like what kind of like political situations are there in the countries, and also like the cultures, because you will interact with a lot of local people as even though you're working in international agencies. So it's very important to respect people's culture, and that's something really you need to do research like beforehand. And yeah, and and of course on the other side, no matter how intense the research you do, there will always be something that you don't know, and that I would call it surprises. Oh, that Instead sounds of nice. That fear. sounds like gift. Yes. I think you are one of the current global citizens who have been around quite a bit. And people would say, come on, Yuan, because you I have an wish. opportunity, actually many opportunities. What about other kids who might not have any opportunities before, but internship could be one opportunity that they can learn? What will be your advice for those students who don't really have any opportunity, but internship can be one? Yeah, of course. So if I have to give advice on internships and what to do during internships, I feel like one of the most important points I feel like is to really be humble and learn, and take a broad range of tasks. Don't say no to them, because I know that sometimes as intern you'll be given tasks that looks boring, but just find a way to really learn from it, because you can always learn from it. Like even for a very small boring task, you can learn from how the organization operates, what their standards are. So you can always learn from things and take a broad range of tasks. And another thing is to really be proactive, not just in terms of actions, like what you do to ask for tasks, but also in terms of thinking. Think yourself as a team member instead of an intern, because that's how you really learn about the team, about the bigger dynamics, and how you really help yourself to grow as well. So yeah, that's a very important advice that I got from someone, and I was trying to do better on. And another advice I would have is to be really reflective about your work. It's of course especially for you, and sometimes it can be fantasized, sometimes it can be very famed in a way, and
it's very important to be reflective about your work and remember your beneficiaries, remember like the cause that initially you wanted to contribute to, and constantly reflect on yourself and your organization too. Just be really critical about this. That's also the way you really stay true to yourself as well, so that you don't lose your directions along the way, I would say. So and my last advice is that like finding internship that matches you is really important. So I think don't compromise sometimes, although you need to make compromises, but it's really important that you know what your expectations are, and and the internship matches what at least your some part of it. If it's totally irrelevant, you can still learn from something. But I would say like finding something that's more matchy. Like just giving an example, if I want to work in education policies, I shouldn't do an internship in communication, even though I might find it interesting in the end. But that's very personal, so it's just from very personal perspective. They might not be holding for everybody, because I also know people just switch their career after a totally irrelevant internship and they find it interesting. So that's also another aspect of it. So like I said, just be critical and be reflective about your surroundings, and also about how people are giving you advice, I say. That is nice. You have concluded it well. But I come up with one last question. See, in our Asian culture, we don't really speak up that much. And as an intern, as a student, how do you encourage students to speak up during their internship so they learn more? I think one of the advice or tips would be that to really regularly check in with your supervisor, with your mentor, to see that it can be like just simply check in like with them to know, how they think of your work and how they think you're doing, and also try to ask them what they think your advantage, your competencies are, because your self like observations from other people might be different, and you can do a comparison. And on the other side, I feel like always ask for feedbacks for your work. So even though this work seems to be done, and just ask like if it's done, just ask, okay, what is good about this work? What you did good for this work that is good, so that you know what to keep next time, and what needs to be improved, so that you can improve it next time. So I would say really to regularly check in with your supervisors or mentors, but also with colleagues, and talk to them, and get to know yourself from other people's mouth. That's also the way you improve yourself, and how you know how you are doing, and you know when is the next time that you can work on like other improvements. If that answers the question. Oh yes, I think that is a really very nice tip for people to really think along what they have done, and then look from other people's view to improve. You are such a learner, Yuan. Thank you. Almost every section that we talk, the word learn comes up very often. That shows who you are. ขอบคุณนะคะ 谢谢你 Hope we will meet sometimes again. I learned from today that I use the word learn a lot. Keep small. ขอบคุณนะคะ and then I'm sure our listeners will enjoy learning from your thoughts and sharing. Thanks so much, and thanks so much for having me. And if there's anything that I said you find it like wrong or not correct,
yeah, please believe yourself. Okay, that's very important. Thank you. Yes. Yeah, thank you so much. ขอบคุณหยวนอีกครั้งค่ะทั้งที่เพิ่งรู้จักไม่นานนะคะแต่ก็สามารถพูดคุยกันแบบสบายๆยินดีตอบทุกคำถามเต็มที่ก็อย่างที่ได้ยินในคลิปนะคะระหว่างที่คุยกันปรากฏว่าเน็ตไม่เสถียรทำให้เสียงของหยวนขาดเป็นช่วงๆพี่ก็เกรงใจก็คิดว่าจะปล่อยไปแต่ว่าพอไม่เสถียรถี่ขึ้นพี่สงสารคนฟังละน้องก็ดีใจหายบอกว่าไม่เป็นไรค่ะน้องจะไปเปลี่ยนเป็นฮอตสปอตแล้วคุยกันใหม่สปิริตของแขกรับเชิญของเลินเพลินๆทำให้คนทำเนี่ยมีความสุขได้ทุก EP เลยละค่ะอย่างเคยนะคะพี่เอา The Magic of Three มาใช้อีกแล้วล่ะค่ะประเด็นแรกก็ตรงกับธีมของเราเรื่อง Internship เลยค่ะหยวนมองว่า Internship เป็นโอกาสใน 2-3 เรื่องแรกเป็นโอกาสที่จะเชื่อมรอยต่อระหว่างการเรียนปริญญาโทกับการเริ่มต้นทำงานเต็มเวลาจะได้ต่อทฤษฎีที่เรียนกับการปฏิบัติจริงในโลกของงานเรื่องที่2เป็นโอกาสที่จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์ตลอดในลักษณะ bottom up จะโยงกับเรื่องที่เป็นระดับนโยบายที่เป็น top down ในรูปแบบไหนยังไงยิ่งใหญ่มากเลยค่ะดูวิธีคิดนะคะเรื่องที่3เป็นโอกาสที่ได้ทั้ง hard skill คือทักษะเชิงวิชาการกับ soft skill ที่ได้จากการทำงานกับกลุ่มคนที่หลากหลายค่ะประเด็นที่2คือประโยชน์ของ internship ที่มีความหมายขึ้นจากแนวปฏิบัติแล้วก็แนวคิดอย่างนี้นะคะเลือกฝึกในหน่วยงานที่เราคิดว่าสอดคล้องกับความสนใจของเรากำหนดแล้วก็ประเมินความคาดหวังของตัวเองและจะเห็นว่ามีทั้งเป็นไปตามความคาดหวังแล้วก็อาจจะเหนือความคาดหวังด้วยค่ะหยวนเรียนรู้ว่าในชีวิตการทำงานที่แท้จริงจะเห็นช่องว่างระดับนโยบายที่ไม่สอดคล้องกับระดับพื้นที่เห็นบทบาทของยูเนสโกที่อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิดแต่ท่ามกลางสิ่งที่ผิดคาดก็รู้สึกดีไปได้เพราะว่ามีหลายอย่างมากกว่าที่ได้เรียนในห้องเรียนนะคะอย่างเช่นการได้เรียนรู้ถึงการสร้างโมเดลใหม่ๆที่ยูเนสโกทำการเรียนรู้จากเพื่อนต่างหน่วยงานเป็นต้นค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องนี้นะคะว่าการทำตนให้อ่อนน้อมถ่อมตนทำตนให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานและพยายามทำทุกอย่างที่รับมอบหมายพี่ชอบตรงนี้มากเลยคือบางครั้งอาจจะเบื่อแต่ก็ให้ไปมองวิธีมองว่าทำยังไงให้มันเบื่อน้อยลงแล้วก็อาจจะดูได้ว่าสแตนดาร์ดของแต่ละที่ในการทำงานเป็นยังไงได้กลับกลายเป็นเรื่องสนุกให้ติดตามได้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือให้ขอพบหัวหน้าบ้างให้ถามถึงว่าผลงานแล้วก็จุดแข็งของเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เรื่องที่เราจะเอาไปปรับปรุงได้ด้วยนะคะจะได้ไป reflect ต่อประโยคที่ฝากตอนท้ายพี่ว่าน้องๆต้องท่องไว้เลยค่ะ believe in yourself จงมั่นใจในตัวเองค่ะประเด็นที่3คือการปรับตัวในสภาวะที่แตกต่างซึ่งความที่หยวนได้ปักหลักเรียนในระยะเวลาหนึ่งในแต่ละประเทศแล้วก็ทวีปพี่ว่ามันช่วยมากเลยทำให้การพบปะผู้คนการเรียนรู้การอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้เป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจเลือกไปอินเทิร์นแม้ตัวเองจะเห็นนะคะว่ามีความกลัวยังมีความกังวลในการที่จะไปที่ใหม่ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกคนค่ะพี่ชอบทัศนคติของน้องหยวนที่พูดว่าอย่างน้อยก็ต้องศึกษาให้พอเข้าใจว่าประเทศและสถานที่นั้นๆเป็นยังไงถ้าเจออะไรที่ไม่รู้และแตกต่างให้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แทนที่จะบอกว่าเป็น challenge นะ challenge มันยังมีความรู้สึกว่ามันมีความกังวลใช่ไหมคะพอเซอร์ไพรส์รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วมันน่าสนุกแล้วก็ทำให้เกิดความหวังมากขึ้นนะคะพี่ว่ามันทำให้ชีวิตมีความสุขที่จะเรียนรู้เพิ่มค่ะอดคำหยวนไม่ได้นะคะที่พอคุยกันจบก็บอกกับพี่ว่าคุยกับพี่ครั้งเนี้ยทำให้หยวนเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าโอ้ตัวเองก็เป็นเลิร์นเนอร์เหรอเพราะว่าพี่บอกเขาไปบอกเนี่ยแทบทุกเซกชันที่เราคุยกันนะอยู่พูดถึงคำว่า learning ตลอดเวลาเลยค่ะเขาก็เลยดีใจมากว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ความเป็นตัวเองของเขาไปด้วยค่ะมา reflect กันนะคะชอบใจอะไรที่หยวนพูดสัก2เรื่องไหมคะคืออะไรเพราะอะไรน้อง believe in yourself ไหมคะเพราะอะไรที่ตอบแบบนั้นแล้วจะทำให้เรามีมากขึ้นหรืออยู่ในระดับที่พอดีได้ยังไงบ้างค่ะขอบคุณที่ตามฟังแล้วพบกันวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ